Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Nyadi selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi tu kedua kali aku ngenatai ke cherita ba channel tu ngalih hari tu. Ngambi ke bisi dinga kita. Oh nya kebuah enggau naka ulih meh aku nyelepak ke maya nyelepak ke masa peluang ngenatai merindang kita laban udah tu aku ga ninga lagi ukai semina ngenatai ke cherita aja aku ka ninga iya ga aku tu. Nya kebuah aku nyau pisit datai ngambi ke bisi mega dinga aku rindu ga aku ninga aku empu. Yah nyadi. Pulai ngagai cherita ke ka dekenatai ka aku ngagai kita ke lemai tu peninga. Nyadi sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita chek ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 cherita tu leka ka aku naka. Jupa enggau achak baru. Achak baru meh tu laban achak ke lama suba udah nadai pulai ngagai menua iya empu udah nyadi babi baru pulai ngagai menua iya. Nyadi tu anak lutak ke bendar iya. Lutak ga enda ulih pulai ngibun bilik iya nyadi sekali tu angka sigi utai da langgur orang baka nya udah udah dagih ke beketu deh nyadi. Gaman nya anak lutak nyaga bilik lutak dia. Lutak penda meh ulih pulai kiak lama. Nyadi gaman tu laban iya ke separuh setengah mensia meh nya setengah tubuh iya nya orang bukai deh laban kitai nemu sapa indai iya. Ulih iya tadi enti iya sepenuh nya orang baka iya jelu antu tu enda ulih lama begulai enggau dia deh. Tang Kita ingat nama iya degaga ke apai enggau indai iya suba gaman. Tang melebuh kemaya ke udah pulai ngagai menua kia, sida iya meda gamal ka baka achak pengering baka achak, achak udah muka karung deh, tebal agi ngangau ke achak. Nya kebuah tu cherita achak deh, nyu nadai guna nama gaman nya. Nyau achak iya. Nya nya kebuah aku tu nyebut tu achak baru ngambi kitai enda saro. Au. Iya sida ke pulai ngap. Achak enggau achak baru meh nyamai kita ninga ke nya. Ngambi manang ba rumah sida engkabang tadi. Manang tekuyung. Nyau tekenyit manang tekuyung tadi. Nyau luput kenu ko. Beli enda ga kaban tudah achak maya nya jupa deh. Meda manang tak luput kumbai iya entu munsuh iya lalu ngerari kediri. Enda nemu nama utai ke ngasuh manang tekuyung nya telentang. Nah, ku jaku ngemai manang, ngambi manang. Manang nya asuh orang jaga seduai manah-manah tang baka nya meh. Aki kitai jupa deh. Laban ke enda entu berani tau kumbai takut iya baka tu nah. Iya nyau ngerari kediri. Keni ka nyaga manang. Meda baka nya, nya baru achak entadi tak belanda ke mua. Enda nemu nama utai ke ngasuh manang tekuyung telentang. Peda seput manang tekuyung nyau lunga-lunga. Ati achak nya pen kesal meh. Manang ka dambi manang ke mati baka nya ko. Nya. Nyadi seduai tu bela berening ngagai manang tekuyung nya nadai merening utai ke bukai. Kenu ko. Nama utai ke ngasuh nya bangat tak luput tetentang lalu luput. Bendar seduai ngidup ke nya. Nyo nama ne kepuah de puput seduai iya. Dia meh manang tekuyung nya lalu regas. Angkat manang tekuyung tadi mata iya maya ke angkat lalu malik kin ngagai utai ke ngasuh luput. Peda iya tak agi dia ke utai nya. Iya pe nyu. Puchat baru mua iya. Nyelai enda ga. Manang tekuyung tu. Berasai enti ngasuh itu munuh buyu. Iya takut ke utai baka nya neh. Nya puchat mua iya. Nya baru achak tenangkap iya lalu merap iya. Nama utai ke ngasuh dek ka luput deh ake. Pia deh ku achak. Nama tak lain pendiau gaya dek peda. Bisi utai ngachau bisi utai bukai dek peda dek. Jari iya kenu ku cherita laban manang tu enda tuai amat lalu nunjuk ngagai puchuk tunggul. Tak tunjuk ngagai puchuk tunggul seduai lalu malik ngagai jari ke ditunjuk ke manang tekuyung. Nya baru seduai iya tingat ke pala asung enggau puyang udah dipumpung seduai suba pangai ke atas puchuk tunggul nya. Nya baka nya ko utai ke dipeda manang tekuyung ke ngasuh telentang lalu luput tadi. Kumbai iya sapa ne. Engka kumbai iya antu tang enti iya nyudah masuk ke engkerabun maya ke munuh buyu. Enda iya baka nya. Nya ukai nya bisi besedia. Lupung iya pen dema. Jupa nya. Aa engka nya kini ngasuh iya tu ke bangat nyau baka ke enda dapat meda utai nya. Au nyu pulai kitai aku nerang ke mimit pasal bisi kaban kitai nanya nama tau ngambi manang ngemai antu. Ngemai antu pala bisi kaban kitai nanya ku nya nyadi iya ke temu aku enti dik ngambi manang ngemai antu pala laban pala tu tinggal ke seduai iya ba puchuk tunggal enda dibai ke rumah kin. Antu pala enda tau dibai niki ngagai rumah orang laban enda disambut din. Enti sida pulai ngemai nya ngagai rumah sida kiya tau, antu pala tu tau dibai laban nya utai ulih sida iya. Baka nya ku nya. Tang manang enti bisi orang mati ba rumah nya, bisi orang mati lupung iya ka danyung ke tanah. Ukai ngira rumah orang ke ngambi nya aja, rumah sida iya empu din pan enti bisi orang mati lupung manang enda tau engkah da rumah. Lupung ke bisa ka aku tu mesti ka danyung ke tanah enggai ke ubat manang dia ke bisi dia deh enggau iya nya mati. Haa baka nya utai ketemu aku. Tang enti manang tu dambi orang belian dambi orang besudi ba rumah orang nya. Enda mukai-mukai mati orang ke desudi iya tauka orang ke depelian iya dia. Nyadi berumban iya pulai ngemai lupung iya tu. Nemu aku. Tang tu antu pala iya ke ulih sida ba rantau jalai nadai pemali debai iya pulai ngagai rumah sida empu kin. Laban nya ukai orang mati ba rumah sida iya. Tu utai ulih tu. Baka antu pala kena sigi udah bisi disalai ke ba rumah kitai din. Aa baka nya ku tu. Ukai utai ulih ukai orang mati ba rumah sida iya. Tu ukai utai disenggai nadai pemali deh. Tang meh pala tu ka ditiki mega enti datai ba menua sida. Aa baka nya ku iya. Aa udah chukup terang didinga kaban ke bisi nanya ku ti tu nyadi kitai nyau pulai ngagai Manang tu baru nyadi udah iya ngereda jupa enggau Achek tu tadi kenu ku cherita lalu tingat ke pala Asung enggau Puyang enda seduai nemu nama nya ke Asung enggau Puyang tang aku ke nyebut nya pala Asung enggau Puyang pala munsuh kedua igi ke pangai puchuk tunggul nya baru seduai nemu nya utai ke ngasuh Manang Tekuyung tu. Luput. Ha? Apo aki? Amat endar minta ampun ngagai dek. Enda tingat ke nya. Nya meh utai ke betemu enggau ke menduai lebuh maya ke mansang ngambi dek suba. Nyadi enggai ga muai baka nya aja sayau ga utai ga ulih kitai empu. Pia deh ko Achek. Bejako enggau manang tekuyung. Nyadi ditinggal kami dua dia. Pulai ngambi ditu. Ka ngemai iya. Pia deh ko runding kami dua iya. Au pia iya nuchok. Pia deh ko manang tekuyung. Kumbai aku tak antu ke duduk dia tadi meda tak nadai tubuh tak pala aja. Ooh ake dini bisi antu. Munsuh amat bisi. Tak nadai munsuh. Ka ngetan kediri dia pama meda bala iya nyudah kediri bukang. Pia deh ko Achek nyadi sida iya lalu bejalai endang baka ke ngelama tu baka tusun pejalai sida iya ke dulu agi. Achek dudi manang tekuyung tengah jupa dulu ngema lupung. Kenu ko cherita. Nyadi pala nya tadi dipegai Achek kedua-dua. Achek nadai bejako sigi nya ka diberi ngagai. Jupa nadai madah tu baka nya. Nyadi pia mega Achek pan nadai becherita nya ulih iya kedua-dua enda becherita ngagai Manang Tekuyung. Nyadi sida iya majak jalai mulai kediri laban ngerumban ka merubat bini tuai rumah kubu ke nama Serani ke sakit bendar-endar. Nyadi kenu ku cherita datai ba rumah din. Tak ninga orang di rumah nyau ketawa, nyau richah berandau nadai tusah atai ati nadai munyi ke nyabak laban enti nitih ke tusah ati enda munyi utai ke dedinga sida tu. Kati ku enda laban orang bisi sakit iya ke temu seduai iya. Tang meh sekali dedinga seduai iya amat ah. Jaku tuai rumah kubu nyau lekah lekak ketawa dinga seduai iya. Nai nama nya munyi ketawa tuai rumah deh. Pia deh ku Achek munyi ketawa aya tuai rumah nya. Pia deh ko Achek bejako enggau Jupa. Au, iya meh nya dinga aku. Nama nya tu ketawa deh. Enda patut ka ketawa munyi nya bini sakit. Pia deh ko seduai iya. Sida tiga lalu bela niki. Nyadi niki sida ke rumah kenu ko. Peda tak benung gaga nyau benung bepakai ke utai. Engka utai ke bisi tak dibantai ke tuai rumah kubu enggau bini kia magang-magang nya. Engka utai ke bisi sida iya. Orang bukai bekeja betunda bela bebantai ke utai. Nai pia nama nya serani ke sakit nama nya nyu ngeregas nya deh. Nyu iya ga enggau orang betundi dia. Pia deh ko. Jupa enggau Achek kenyit seduai iya. Nya nama deh sida tiga lalu tama. Nyadi pala tadi ditinggal ke ba tengah laman. Meda sida nyu ketawa nyu gaga baka nya kenu ko. Dia meh Achek lalu bejaku, Achek baru tu neh. Nyadi padah ngagai bini Jupa asuh nyendia ke utai nyambut utai ke bai kami duai. Jupa pulai ngambi manang. Pia deko sida tekenyit, eh nama utai ke disedia ke deh, nama utai ke disambut. Eee sedia ke aja chapan ne nyambut utai meh. Buah inya, inya tuai. Pia deko Achek, nemu enda Achek tu. Iya agi biak meh Achek tu. Nemu reti utai ke baka nya. Nyadi meda baka nya manang lalu bejako. Eh, da dek seduai nya nyu ngasuh aku ka mati. Pala munsuh dua igi ulih seduai nya ke tinggal ba tengah laman dia. Nya ke asuh sambut. Seduai ke madah ke aku kitu iya ga madah ke bini tuai rumah sakit ko seduai iya. Pia deh ko nyadi sida ke dia kenu ko cherita. Nyau ketawa. Dini bisi sakit. Pia deh ko nya ne meda ne ngeregas nya. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita bini tuai rumah meninga achak ke ngasuh besedia ke utai kena nyambut pala ke ulih seduai jupa. Bini tuai rumah tu besedia ke iya ke kumbai sakit tadi. Pia mega. Bini tudah jupa lenyit besedia ga nyadi nama deh Achek lalu ngemai ngemai jupa nurung ke tanah. Datai tanah neh tu sigi ngedi pia deh ko Achek sigi ngaku sigi siko awak sida nyambut. Nyadi nama deh nyambut ngejupa bini iya tang nyambut ngachek Serani iya ke kumbai sakit tadi bini tuai rumah kubu. Laban nadai orang enggau achek sebilik deh kediri aja. Nyadi penatai sida kiya kenu ko nyau gaga manang nya nyu enggau nyambut antu pala iya ke ulih achek enggau jupa nya tadi. Nya gaga amat sida iya ngambi manang bulih antu pala. Amat pama. Tu baru iya amat tak murih apai amat tu pia deh ko. Kati ku ngumbai nya murih apai. Apai iya suba nadai kala ngayau nadai kala mindah. Tang dep peda kering lebuh maya ke ba lusung iya suman nya aja tang nadai ngayau. Pia mega orang ke dangkat ke iya nama nya Achek. Nadai meh nya. Semina ketegal kering dep peda baka nya. Dini nya bisi kala ngayau mulau deh. Nya. Kenya ku nya. Tang meda achak tu sigat baka gamal achak nyin suba. Nya ngangau nya achak kumbai murih apai lalu utai. Nya. Empa peneka sida iya muji apai iya. Kenu ko. Nyadi udah sida iya nyambut utai nya nyu berandau ke tebukai nya baru Manang lalu nanya, Nah, ni utai ke dipadah ke seduai tu? Madah ke bini tuai rumah ke sakit raya amat. Pia deh ko. Nyu sekali datai ditu, nyu dibai nyambut antu pala. Tak nundi seduai tu bepadah kin. Tak madah terus terang madah nyambut antu pala enda aku ngemai lupung. Pia deh ko Manang. Eh, enda bekenya iya manang. Amat. Maya seduai ke nurun kin. Endang sigi sakit amat amat meh. Bini aku nya enda nemu madah ke dek agi. Baka ke enda ulih nyadi mensia agi depeda mata. Nya kebuah aku nyau berumban ngasuh seduai nya bepadah ngagai kita kin madah ke dek. Angka nemu nama utai ke ngachau iya. Tak sekali. Bisi enda meniga batang ruko, meniga batang insap kini pengudah seduai nurun. Peda aku bini aku nyau regas ah. Nyau betundi, nyau begagai enggau kami kin kitu berandau. Nya kami serumah tu nyau tekenyit nyau ngerandau nya nyau peda kita rami gaga kia nyau udah regas. Tang empai dep perubat, empai dep pelian enggau manang, nya udah regas amat bisa deh. Pia deh ko tuai rumah kubu kenu ko cherita nya penyelai utai ke nyadi. Nyadi pengawa sida iya malam nya nyau ukai belian ke serani ke sakit laban serani nyudah suman deh nyudah pulai manah baka selama. Nyadi utai ke nyadi nyau berami sida bepakai ke utai dia gaga ke jupa enggau achek bulih antu pala. Nya nyadi pengaga nya begulai enggau manang tekuyung dia. Nadai meh dini nadai nyadi berubat manang tekuyung gaga deh. Gaga meda dua iko nya ke bulih antu pala. Sida nyau berami dia nyau betundi semalam semalam malam nya kenu ko gaga ke utai ulih dua iko nya. Nyo nama deh kepuas sida iya ke betundi nyau enda berasai hari nyau tawas. Ari siti. Mata pa nyo buntau meh udah bendar semalam-malam. Nyadi basa orang kelia enggau manang chukup besai. Empai sida ngasuh manang nya pulai laban ke udah bendar enda betundi semalam-malam gaga deh. Nyadi asuh sida tinduk manang nya malam nya. Nyadi maya manang nya tinduk pia mega tuai rumah kubu pan lalu tinduk ngimbai manang nya gali deruai dia. Tinduk pia ku jaku meh nya. Sehari nya tinduk. Orang bukai pan bela jenuh amat udah buntau semalam malam nya laban nadai pengabang bukai ke datai kia. Sida serumah iya. Nyadi orang rumah belangking nadai enggau. Rumah engkabang ka semina manang tekuyung nya aja bisi enggau kia laban kendang sigi dep padah. Sema mati manang uhh serani nya gila enda dep padah ke magang. Tang tu enda baru ka kira berubat iya. Tang nadai utai dep berubat agi udah nadai sakit agi. Nyadi maya sida ke tinduk kenu ko dia mah. Manang Tekuyung lalu bisi mimpi. Kenu ko cherita. Nyadi Manang Tekuyung tu tadi mimpi betemu enggau orang ke enda dikelala iya. Nyadi orang nya inu enda iya ngelala sapa orang nya tai iya bisi Madah-madah bisi nemu gaya tubuh orang indu ke temu betemu iya dalam mimpi. Nyadi orang nya bejaku enggau Manang Tekuyung. Manang, pia deh ko indu nya bejaku enggau Manang. Dek sigi dikangauka aku datai kia. Nya kebuah aku ngaga bini tuai rumah nya baka ke sakit. Tang enti enda pia nadai jalai ulih madah ke datai kia. Tu kebuah aku madah ke datai kitu. Awak ke meda achek tauka gaman nya. Nyadi udah dek datai dia bisi utai ka asuh aku kereja dek ngagai achek nya laban enti enda dek kereja dek enggai ka achek nya ulih tepulai ngagai ngagai iya ke asal iya andal. Nyadi diatu kada dek udah datai dia unsut dek ngena semua utai ke bisi ba lupong de nya. Ngambi iya enda ulih pulai nikal tauka pulai ngagai menua asal iya. Enti enda diunsut dek enggau pengaruh tauka ubat ke bisi dek dia. Semua ke bisi dek ba lupong de nya iya nemu mulai kediri iya ila. Nyadi enti udah diberi de nya iya enda ulih pulai agi ngagai menua bukai. Ngambi ke tetap meruan nyaga menua kita ke dia ila. Nyadi tau ne dikarap ke kita nya enti udah netap ke dempu dia. Laban ati iya tu ke agi nembiak enti enda digaga baka nya iya sigi tetap ka ngiga kami duai apai iya ila. Pia deh ko orang indu nya bejako enggau Manang Tekuyung. Nyadi nya kebuah aku ngaga bini tuai rumah kubu nya baka ke sakit laban nadai orang bukai tau dikarap ka aku ulih enu aku ngenatai ke utai nya. Pia deh ko nyadi ba bini tuai rumah kubu sida iya tentu ka ngasuh madah ke dek kin. Pia deh ko nya nyadi dani Manang Tekuyung tadi iya lalu ingat ke mimpi iya nya. Tak enda chamang-chamang nadai madah ke orang iya lalu ngasuh tuai rumah kubu ngambi dulang ngerak rumah kubu tinduk sepiak iya. Tedambi dulang peda iya lalu muang engka pengaruh iya ke bisi ba iya dia. Kenu ko macam-macam batu ke bisi ba lupong Manang Tekuyung tadi. Enda nemu ni bagi iya ke dia tak riruh magang. Kenu ko taring babi semua utai bisi iya ke nyau ngelung tauka nyadi rangki taring babi iya nya deh ngelung bisi pansut dia sepuh ke magang nya. Nyadi udah deh sepuh enggau kia dia bia nya tadi tak ngangau ke achek nombor dua nya deh achek achek baru datai kia. Iya lalu ngunsut siko nya ngena ai ai lupong nya tadi. Nya nya tekenyit siko nya siko nya ke nadai sakit siko nya ke diunsut iya. Sepi kenu ko cherita tubuh achek baru nya tubuh gaman deh udah diunsut iya enggau nya tadi. Nyu berasai begeremai berasai nyilu asai ke bisi semut magang nutu beserayap aja asai da sepi iya. Udah nya kenu ko iya nyu baka orang bukai nya enda lama aja utai nya baka nya. Iya pa lalu gaga nya nyadi balat nadai ari cheh sehari hari nya deh laban hari tawas nya tadi sida nyu dani magang kenu ko laban udah buntau semalam tinduk tawas udah nya nyu bisi mimpi manang nya sida lalu angkat dani magang. Aa nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita sida tu tadi nyau rindang laban achek nya. Nyau rindu meda achek ulah achek tenda baka ngelama tu nyau ke merah agi nyau ka agi bejaku. Pia deh ko sida iya. Tu baru amat baka apai iya suba baka lutak. Pia deh ko sida iya. Nyau bebengap tudah achek nya. Deh sebut sida iya apai iya baka apai iya lutak. Nyadi iya deh tanya orang amat lama apai deh nadai nemuai pia meh ko orang nadai datai kitu. Pia deh ko sida iya deh betanya bejaku enggau achek. Nyadi enda meh Achek nya nyaut au tauka bekeni saut enda nadai. Kenu ko cherita sida nanya dek nadai ka nemuai ngagai sida apai de kin. Nya baru iya nyaut sapa apai aku. Nadai aku nemu dini apai aku. Tetemu aku utak aku kediri meh nadai orang ngibun nadai orang begulai enggau aku ba bilik tu. Kita nya meh apai indai aku. Pia deh ko Achak enta deh nya. Achak kenu ko cherita udah ke dunsut manang nya ngena ai ke ba lupung iya enda nemu diri empu bisi apai indai agi. Iya ngira diri sigi asal dia nadai ngira bisi apai indai enda ingat iya. Penyelai lupung manang nya. Nya enda ingat diri empu bisi apai indai. Nyadi iya nyu gaga asai ke apai indai iya magang meh orang ke ba rumah nya. Kenu ko nyadi nyu begulai dia sida alit enda ati. Enda kala nama iya tu nyau pengingat iya pia deh ko enda tingat ke apai indai diri empu. Nai pia meh bisi meh orang menyebut dia apai dek sanu indai dek sanu pia deh ko nya. Kenu ko cerita ingat kita ini kitai simai suba agi bisi nya dia deh laki iya. Udah nadai suba. Nyadi nya ke balat ge neh kati ke enda tingat ke apai dek lutak eh indai dek seramas. Pia dek ko Simai ngaga diri dek tu enda tingat ke apai dek nya ke kering negal nya. Baka dek nya mega mah pendiau iya. Sayau aku enda rebak apai dek suba. Pia deka ngumbai empu enda rebak apai iya. Neh. Ka enda rebak apai iya keji dek ka apai iya suba. Laban iya ke dulu belaki kini jadi ngualu. Engka nya ngumbai empu enda rebak apai iya. Nadai aku nemu. Pia dek ko Achek. Nadai aku nemu apai aku munyi ko kita nya. Iya ketemu aku, aku endang sigi tu meh bilik aku. Nadai orang enggau sebilik. Nya meh apai aku ke apai aku tuai rumah nya. Indai aku nya meh bini tuai rumah. Pia deh ko Achek bejako. Enda tingat ke empu bisi apai indai agi. Nyadi tuai rumah kubu enggau serani nya nya ke apai indai iya. Kenu ku iya. Tang iya diau ba rumah kediri bilik kediri aja laban nadai orang enggau diau. Damu ke apai indai meh dua iko nya laban ngira diri empu nadai orang enggau sebilik. Eee merinsa meda nya mati salai pia deh ko Simai. Enda tingat ke apai indai diri empu sayau amat gamal bai dik baka nya bai dek beli dik antu pia deh ko iya. Nadai meh amat enda ingat Achek tu tadi enda ingat diri empu bisi apai indai. Nya kenu ko cherita. Nyadi manang tekuyung tekenyit meh meda orang bukai dia pan tekenyit meda achek nya tak nadai tingat ke utai ke nyadi ke udah dulu ga ditu. Enda nemu rempu bisi api indai. Kenu ko nadai ati ka kin kitu iya. Neh bisa amat pengaruh manang tekuyung tadi. Nya ke bendar iya tuju. Orang ngangau ke manang tekuyung nya kia. Nyadi manang tekuyung tu tadi bisi becherita orang ke betemu enggau iya dalam mimpi tubuh begetu buk begetu ambih nya disebut iya. Nyadi orang sigi ka nyangka nya indai achek nya. Tang mah mal mah iya kena kala meda te disebut aja. Nyadi sangka sida endang sigi indai achek. Kena Angka kena iya bisi guna iya ngasuh siko nya datai kia. Nya nama deh kenu ko maya nya. Sida iya nyu irau alit ati meda achek enda nadai tingat ke empu bisi api indai agi. Nyadi nama deh hari siti manang kubu manang tekuyung pan pulai. Nyadi pulai kenu ko danjung sida iya baru. Nyadi udah nya danjung. Dia meh tuai rumah kubu empu lalu mimpi. Nya pia deh ko iya. Iya betemu enggau lutak nyadi unggal diatu aku enda ulih datai ngagai menua kita agi laban kebuah pia aku nyu udah lama diau ditu udah netap ditu ditu enda ku ulih pulai nyadi baka aku ke peda peda kita ngelama tu. Nyadi anak aku nya meh dasuh aku nganti aku begulai enggau kita dia nampung bilik aku nya. Iya diatu. Udah nadai ingat ke kami endua indai agi laban endang sigi degaga kami bekenya. Enggai ke kebul-kebul kin kitu. Enti iya nyu selalu kebul-kebul kin kitu, iya baka aku meh ila, enda ulih pulai ngagai menua kita agi. Nyadi, nya kebuah kami dua seramas ngasuh manang manang tekuyung nya masu pengaruh unsut ngagai iya awak kena tingat ke jalai ngagai menua tu agi enggai ke lekat ditu ila. Pia deh ko Lutak bejako. Udah nya manang ku udah nya tuai rumah kubu lu dani. Apu pia. Nadai meh Lutak nya agi nemuai kitu deh enti beketu. Tang nadai ngawa ga. Nya bisi anak iya ga nyung kitu. Pia deh ko. Nyadi nya disimpan manang ku disimpan tuai rumah kubu ba ati aja mimpi nya. Iya ka meda pengamat enggau pemula. Agi kena Lutak enggau Seramas datai nemuai ngabah anak tau kena. Tang kenu ko cherita, nyau bisi betaun udah nya nadai meh dua iku nya nemuai. Pia mega Achek tu tadi nadai meh nanya ke dua iku nya. Enda amat enda ingat kediri bisi apai tauka indai kelimpah ari tuai rumah kubu enggau serani nya. Begulai enggau orang dia tak baka ke begulai enggau diri sebala magang, diri serumah magang. Nya. Nyadi leka kitai dulu bala sida tu ke begulai enggau achek baru tu ba menua nya nyau udah gaga. Pengering achek baru nadai anu nyema, nadai anu mantah. Dei meda. Taja penya agi nembiak ngambi manang udah bulih pala. Nyadi diatu kitai nyu ngenang Tibu Demang seduai iya Layang ke pulai ke menua suba. Selama tu enda kala enda mujur iya ngayau enchuri baka nya. Tang sekali tu te enda mujur laban ke betemu enggau orang ba tanah deh. Enti iya endang sigi orang sengapa betemu enda patut. Enda bulih pala, kenu ko. Sekali tu tak nadai ngemai Tibu Demang enggau Layang pulai. Asung enggau Puyang pan nadai pulai. Nyadi sida serumah din nyu begau laban nya. Ninga berita ke ditusi ke Tibu Demang enggau Layang, orang ke belaban enggau sida nya tak agi nembiak dipeda. Tang meh bangat pama lanchak. Pia deh ko. Ari nya enda alah selamat ke Asung enggau Puyang temu laban nembiak nya. Pia deh ko cherita nya. Nyadi sida ke ninga cherita Tibu Demang nya nyau jenuh sida iya. Empai nyaut Tibu Demang tang jam kitai ke udah nyaut aku. Nyadi peninga au cherita chek ba tusun ke 13 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru ba pegila kini. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita bekeni ko gaya Tibu Demang enggau Laing agi ka ngiga orang kia ila tauka achek baru nya debai sida tu begiga ila orang ke ba rumah kubu tu enda nemu kitai laban empai macha ke ujung kin. Nyadi cherita tu leka aku ditu arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.